بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай ламазан жайн доьшуш дара вай, Ӏумдатул Ахькам жайни чуьра Бухари, Муслима барт хилла долу хьадисаш дара кхуьш. Тахана 130-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай, вай ламазан, уже ламазан дӀа чекхдовла герга дахана вай, ламаз дуьххьара дуьйна дӀа дӀадолийна ду вай, и ламаз деш хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха тахана хьалха дӀадаханчу дарсашкахь аттахь деш девлира вай, аттахь дешчул тӀаьхьа цхьа дуьӀа дийшира вай тахана. ХӀинца ламазгахьа деана долу дуьӀанаш дуьйцур ду вай. ДуьӀа, цхьа дуьӀа ду кхара, юха тӀедогӀуш цхьа дуьӀа ду. Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасо дийцина ду яра, Абу Бакр Сиддикъас элира аьлла, радияллаху Ӏанху, Делан Элчанна тӀе вахана, قال: يا رسول الله، قال لرسول الله: علمني دعاء أدعو به في صلاتي، يا رسول الله. ДуьӀа Ӏамадехьа шена аьлла цо, ламазехь айса дийр долу цхьа дика дуьӀа Ӏамадехьа шена аьлла, Абу Бакр Сиддикъас дехна Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо цуьнга элира боху, Ӏамадира боху цо цунна и дуьӀа: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا аьлла. Олийла ахь аьлла. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. Я Рабби, Аллахумма, сайн дегӀан зулам дина ас, дуккха а зулам дина ас. ولا يغفر الذنوب إلا أنت. ТӀаккха къиношна гечдеш берг хьо цхьаъ бен вац. فاغفر لي مغفرة من عندك. Хьайгара къинхетам лохьа шена, хьайгара къинхетам бехьа шех. وارحمني. Гечдехьа шена, къинхетам бехьа шех, إنك أنت الغفور الرحيم. Баккъала а гечдеш верг, къинхетаме верг ма вара хьо аьлла, дуьӀа де ахь, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, дикане чӀогӀа бӀаьргаметтиг хилла иза. Дикане сатуьйсуш, и дика дерг лохуш, вайна ма хаара, Абу Бакр Сиддикъа мел волу элчанна накъосташна юкъера уггар чӀогӀа фикъхӀ долуш хилла иза, уггар чӀогӀа динах кхетам болуш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, минбар тӀе хьала а ваьлла, тӀаьххьара хутӀба волавеллачу хенахь вилхира боху Абу Бакр Сиддикъ. Цхьа а велхаш вацара боху, цхьа а кхеташ вацара Абу Бакр хӀунда велха. Амма цул тӀаьхьа билгалдаьлла иза, иза велха хӀунда велхаш хилла, цунна кхетта хилла Делан Элчано хьадеш долу къамелехьа, иза тӀаьххьара хутӀба юй, иза тӀаьххьара хьехам буй кхетта хилла цунна иза. И цундела Абу Бакре кхетам ма ша тайпа хилла кхеболу сподвижникаш юкъахь. ТӀаккха цо цуьнга аьлла-кх дика дерг, уггар дика дерг доьхуш. Цо ялсаманеш юьйцучу хенахьа, ялсаманеш неӀарш юьйцучу хенахь Абу Бакрас аьлла-кх: «Я Расулаллах, цхьаммо а ца хоттучу хенахь, оцу массо а неӀарх чу ваха йиш юй ца Ӏа?» аьлла. Массо а неӀ Делан Элчано жихӀад неӀ ю, сагӀа луш неӀ ю, мархан неӀ ю, ламазан неӀ ю аьлла, Делан Элчанна ялсаман цӀерша, ялсаман неӀар цӀерша йийца волавелча, ялсаман неӀарш йийца волавелча, оцу массо а ялсаман неӀарх чекхвала йиш юй, массо а неӀарх чувала йиш юй ца Ӏа аьлча, цо, хьа а хьаьжна Абу Бакрига, ю аьлла цо. Ю, хьо хилар са а туьйсуш ша иза аьлла. Цундела Абу Бакр ша тайпа кхетам болуш ву, Абу Бакро хеттана, шена дика дерг хеттана цо. Шена чӀогӀа оьшург хеттана цо, и тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, дика дерг ала аьлла цуьнга. Дика дерг ала аьлла цуьнга, и тӀаккха и дуьӀан гӀиллакхаша окху дуьӀан юкъахь го вайна. ДуьӀа муха дан деза, дуьӀа муха доло деза, муха дӀадерза деза, сифат, дуьӀан сифат го вайна окху дуьӀан юкъахь. ТӀаккха уггар цо дуьххьара аьлларг хӀун ду? Ша бехке хилар мукъарло ю уггар дуьххьара йолошиг. ТӀаккха Ӏеламнаха олу, ша мукъарло а йина, оцу къан тӀехь мукъарло а йина, цул тӀаьхьа оцу къан гечдар дехча Аллаха жоп дала гергахь ду окхунна тӀе а тевжина. «ظلمت نفسي ظلما كثيرا», ша шена чӀогӀа зулам дина ша аьлла. Шегара къинош девлла шегара, гӀийла ву ша, Делан ледарло яьлла шега аьлла, хьо дӀаволавелча, Аллах хьуна сихох тӀе ван гергахь ду хьуна. «ولا يغفر الذنوب إلا أنت». Цул тӀаьхьа Аллах хастави цо. Цул тӀаьхьа Аллаха къиношна гечдеш верг вуй мукъарло йи цо. Цкъа ша шен къан мукъарло йина, цул тӀаьхьа и Аллаха воцург цхьа а оцу къиношна гечдан цхьа а хьашт вац аьлла мукъарло йи цо. Цул тӀаьхьа дийхи цо цуьнгара, цкъа хьалха шен дерг, шен бехк гуча а баьккхина, цул тӀаьхьа цунна мукъарло а йина, цул тӀаьхьа цуьнгара дийхи цо, гечдехьа шена аьлла. Гечдехьа шена шегара даьлла долу къиношна. Хьайгара сов баьккхина къинхетам ло суна аьлла. Цул тӀаьхьа къинхетам гечдар дехначул тӀаьхьа, къинхетам бехначул тӀаьхьа АллахӀ юха а хастийо цо дӀадерзош. «إنك أنت الغفور الرحيم», аьлла, хаза цӀераш царний, ахь дехна долу хӀуманна царний йохуш йолу цӀераш хьахаяр суннат ду вайн. ХӀунда аьлча, масала, ахь, масалан, къинхетам боьхучу хенахь, къинхетаме цӀераш хьахо еза ахь, къинхетам бе, «اللهم ارحمني يا رحيم» ала деза ахь, масалан, «يا غفور رحيم» ала деза, «اللهم اغفر لي يا غفور، اللهم ارحمني يا رحيم، اللهم اجبرني يا عزيز», аьлла, хьайн деш долу дуьӀане хьаьжжина АллахӀан цӀе йоккху ахь, цуьнан царна йохуш йолу. Ахь ца олу, масалан, товш дац ала, «اللهم اغفر لي يا جبار، اللهم اغفر لي يا شديد العقاب» ала товш дац. Гечде суна, чӀогӀа Ӏазап деш ву, гечде суна олуш товш дац. Масалан, керста нахана тӀе хьо дуьӀа деш хилча, «اللهم أهلكهم يا جبار العزيز المتكبر» ала йиш ю хьан, масалан. Я АллахӀ, хӀаллакбе уьш, хьо боккъалла а сийлахь верг вара-кх хьо, чӀогӀа верг вара-кх хьо, тӀаккха شديد العقاب вара-кх хьо, чӀогӀа Ӏазап деш верг вара-кх хьо аьлла, оцу дуьӀан царний дохуш долу сифаташ хьахадара хаза гӀиллакх ду иза АллахӀан царний. ТӀаккха АллахӀан цӀераш царний, АллахӀан цӀераш царний АллахӀе герга вахар ду иза. Иза вайна ма хаара мегаш ду, АллахӀан цӀераш хьеха а еш, хьо къинхетаме верг ма вара, я Рахьман ма вара хьо, Рахьим ма вара хьо, гечде суна ала йиш ю, масалан. АллахӀан цӀераш царний АллахӀан герга ваха йиш ю. АллахӀан цӀераш царний АллахӀе деха йиш ю. И цунаха хьайн деш долу дуьӀане хьаьжжина, масалан, я АллахӀ, рицкъ ло суна, الرزاق ذو القوة المتين ма вара хьо. Масалан, рицкъанах са ваккхахьа со, ар-Раззакъ ма вара хьо. Рицкъаш луш верг ма вара хьо аьлла. Иштта шена, масалан, ша деш долу дуьӀане дохучу агӀора цо АллахӀан цӀе хьахайо цо. АллахӀана оцу цӀерцани герга воьду иза ша доьхуш долу хӀуман, ша доьхуш долу хӀума хьахийнчул тӀаьхьа. Иза а, еш мел дерш а окху цхьана дуьӀано и мел долу хаза гӀиллакх гойту вайна. ДуьӀангахь хила дезаш долу гӀиллакхаш гойту цо. ТӀаккха дуьххьара шен, вай ма-аллара, дуьххьара шен къан мукъарло яр. Цул тӀаьхьа АллахӀан чӀагӀонан, АллахӀан ницкъан мукъарло яр. Гечдар шега иза цхьаъ бен ца хилар. Цул тӀаьхьа гечдар дехар шен дуьӀа дар. Цул тӀаьхьа АллахӀ хастор дӀадерзочу хенахь. Иза Делан Элчано мифтахь ду аьлла-кх цо иза. Мифтахь Ӏаджала хӀаза, цхьана дийнахь дуьӀа деш лаьтташ цхьа хьайнех волуш, АллахӀана, АллахӀ хаста а ца веш, Делан Элчанна салават ца дуьллуш, дӀадолийна цо и дуьӀа, дӀа а дерзийна цо шен дуьӀа. Делан Элчанна тӀехволчу хаза а хезна аьлла-кх цо Ӏаджала хӀаза аьлла. Дукха сихвелла яра аьлла. Цо дӀадолочу хенахь АллахӀ хаста а вина, дӀадерзочу хенахь АллахӀ хаста а вина, дӀадерзийнехь, АллахӀ Дала хьадоьллур дара цунна, жоп лур дара цунна аьлла. ТӀаккха кхечу хьадискахь ма-аллара, догӀа ду иза аьлла, дуьӀан догӀа ду иза, АллахӀ хаставар, дӀаволлучу хенахь Делан Элчанна салават диллар, юха иштта и дӀадерзадар и дуьӀа, АллахӀ хаста а вина, Делан Элчанна салават диллар. ТӀаккха иза яра дуьӀа Ибну Дакъикъ ал-Ӏийдс ма-аллара, кхунна шархь дечу хенахь, окху жайнан шархь дечу хенахь, Ихкамул Ахькам чохь, цо и дуьӀа шин меттехь дича гӀолехь ду боху цо. Аттахь деш дичи, вай ма дийццара, цхьа хьалха цхьа дуьӀа хьахдира-кх вай. Аттахь дешчул тӀаьхьа доьшуш долу. ХӀинца шалло долу дуьӀа ду вай, аттахь дешчул тӀаьхьа доьшуш долу. Яра аттахь дешчул тӀаьхьа доьшу цо я дуьӀа боху цо ламазехь. ХӀунда аьлча Делан Элчано ламаз чохь долуш долу дуьӀаншах дуьӀа ма ду я Делан Элчано Ӏамийна долу. Абу Бакарс хоттучу хенахь ламаз чохь ас дийр долуш долу дуьӀа Ӏамаде шена аьлча, цо Ӏамийна дуьӀа ду яра. И цунаха яра я аттахь дешчул тӀаьхьа доьшу цо, я сужудехь доьшу цо, хӀунда аьлча Делан Элчано: «فأكثروا فيه الدعاء», аьлла-кх цо, «فإن السجود أقرب ما يكون العبد فيه السجود», аьлла-кх цо. Боккъала АллахӀан иггур, ши АллахӀ, ши лай иггур герга хуьлуш йолу меттига сужуд ду шуна, цигахь дуьӀангахь сов бовлалаш аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза иггура дика меттиг ю цунна, сужуди я аттахьи. ТӀаккха оцу шин меттехьа иза деша йиш йолуш ду цунна, я дуьӀа вай хӀинца дийцина долу. Яра иштта Ӏамо йиш йолуш ду Ӏарбу маттахь, цунна маьӀна шен кхета а кхетта, Ӏамаде йиш йолуш ду яра, Ӏамадинчул тӀаьхьа деша йиш йолуш ду яра хӀора ламазехь. ТӀаккха и Абу Бакр Сиддикъи, радияллаху Ӏанху, фикъ гучудолу вайна кху хьадискахь, окху дуьӀан дуьӀал дозалла гучудолу вайна, тӀаккха ламазехь доьшуш хилар гучудолу вайна, тӀаккха и дуьӀа ша аслунгахь дуьӀа муха дан деза Ӏамадо вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь хилла долу къамелехьа. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.